ilmoon fi jallattuus waa achin darbanii gorsumaanii harat deebisanii. Ilmaan koo yaa muraatiyya qur'aanaan kaayoon tiyya eenyumaa bakka naaf gaaya. Yaan talqaddoo gurbaan goobarraa nu laale dardaruun duraa tana haadha abbaa wallaale yoo agaafanne kunoo ija hamtuun nu laale dardarummaaf beeksisuun haadha abbaan lolu walle. Aboo uummata tiyaan akkanaa dhiisi mucaan ijoolleedhaati maqaa buusuuf dhiisi daa'ima dheengaddaatiin ni dardarte jettee lafaan kaasiin mucaa gurra itti gootee. Dhaamsaan qabaa arra'aani dhaamsaan qabaa daa'immaani wanni kufneen abboonniini wanni kufneen abboonniini tokko ta'uu dadhabnaani. Yaan talha silaahuuf itti dhufuu teessa wallee sibiran nagaa irra ga'u teessa mucaa duruu qooqee dibichaan gabbaasa feetu gabbaafadhu maqaa kana kaasa jee sharqiin akkannatu akkami booddeensa. Saboon irraa obsa ormis hin jajini dubbii daa'ima kanaa waliin kakaasini mucaan koo daa'ima wajjin qixxaatini suutuma gorsanii ijoolleen baareessanii mucaa dheengaddaatiin maqaa naan buusini. Allah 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 ya Rabbi Allah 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 ya Rabbi ya Allah nuwararami numari dambi. Haaya hagiiftiitoo irraachi qabde silaahuu kaatii wanni isiin daddabde balooqa ijaa qofaa kana quu daddabde mee takkaan siif himaa dheengadduma tana hin agarreef teeysaa yeruma laaqana dhiitee garangalchine shuuroo saanaa guutuu hulaa duraan jiraa ati gaanan gartu kokorsaatti fudhattee dilaati dibgootu numaan harkaaniis dubbiin dho'isaan taatu atinuma dho'isi mee haasirra jatu mancaas koottuusaa fiinxa dhawateeti ol qabaati deema samit deebiseeti inumaan jiruuhu dardarri kasaati mancaasun dandeeysuu fuudhi irraa kaayiiti yookiin beekadhu tan biraa dhufaati yookiin beekadhu laal tan biraa dhufaati. Yaa umma koo dubbii waa akkasii miti dubbii wajjin godhin nawaan nu jajaati dhugaa ittumaan jiraa guyyuu yaa umaatti xiin na godhe guyyuu mucaan namarratti kanumaalaatiin nu jajajeeti yoo dubbii isaa ol qabne isaa fuusifnaati malli biraan jiruu suutuma gaafannaati. Fadinjiru naha goide mekami jalaha bahu halkani goya yanni khiya bareeffachuudha jirootiya. Yaanni biraan jiru unna dhagaymeeti yaameetiin gaafadhaa yaada isaati numa lollolaa ameeniin gaafadhaati takkataniin ja'uu naafi ati hawalii galluuti faffaarsuu lakkisii tanaatu qoyseeti suutuma yaammannee yaada isaa barraati. Aboo Abibiin je boo aboo ajaa'iba mucaan dhageessu osoo dhageessu maali na jalaa callisu bara nabbaa keetii maali dila na callisu hoottu meerraan tana yaada keenaaf ibsu mee takkaan si gaafadhaa arra waa lamaati waan dila na si lolchiisu naaf himi ati dhugaan naaf ibsime yaada garaa keetii mee anumaa ibsii waan feete siifiin godhaati akkanuma cal jettee haadha abbaan lolte niin jiraadhaan harkattu yaada kee ibsatte waan barbaaddu hunda yoonif nu gaafatte furmaatan hirkatta
Furmaatan hirkattaa beeki yoo dhugaa nuuf himte. Anis waan lolchiisu ni himadha kunoo. Rashid Alijiidhaa ani agartan kunoo. Teephii moodeela ambassaa bitaniif kunoo. Guduunfaas geessaniif ganday marshanoo. Misrooy marshaamee takkaan qabdu naannoo. Hiriyyumati yaa maaliin ta'anoo. Akkana gooftaa koo fidatte gaarra. Daa'imaaf se'ii naa duruu goysee sadarkaa tanarra. Aboo weelticha gabbee himeenarra. Dheengadduma dhalattee nafuusisii arra. Jechuun qaanfattuumee dheegalticha baara. Nafuusisi jechuu fuudha tapha seete. Ijoollee biyyeen taphattu bultii laaftu seete. Barnootaan si naqees achin lafa keeysee. Mataa ol qaqqabda jinsii hirphaan geeysee. Yaa jaarsa goflola dilana nan arrabsin. Dhugaansii fi maatii dilana nan arrabsin. Teephii bittee guduunfaan dhayinnaan waa takka nan baasin. Mucaan jaaladhe sun haa dhabu yoo lubbuus hin baasin. Arkuuf teessa kunoo yoo naareef hin baasin. Yaa darsicha gowwa najjeesu feetaati. Asii nageessee irra bara nabbaa keeti. Eenyuu fi laffaa ani mataa keeti. Nama shayxaanaa si seenne if gorsi mi'ati. Abbaa kee ajjeesuun suma tolti ati. Wallaalaa si jiraa if gartaa hayaati. Ansheenaa wee garmaal rakkadhee badii toondaan yaadadhee. Abbaa koo dhiifama naatu si balleeyse. Abbaan kee sin fadhu maqaa si balleeyse. Bakka hunda barsi busheeyse. Jee namaatiitu karaarraa nameeyse. Atiis tabiraa aniis tabiraa nu hima addaan nu babaase. Amma addaan naa baate abbaa koo balleeyse. Aayyoo siniin araarsa namaan nama meeyse. Abbaa koo meenu barsiisi quraanaa nu guddisi karaa isaa nu leenjisi. Abdiin toosuma ammalle yaalma koo wanni naaf gaale rabbuma irraahi arkatan milkii arraaftan boori illee rabbi siif ta'e waa halle khaliqaa kee kan wallaalle nafsiyyaadhaa fi shayxaanni si dageessin naqinqiile. Ilma koo na dhaga'e takkasiif hin himaati. Sootaan si gorfadhaa namaan nu ajaa'ibaati. Haadhaaf abbaan loluun kabajaadhaa miti. Salphina malee darajaadhaa miti. Anaas si fuusisaa shanyii mootiidhaati. Bashaasha intalaa madda gammachuuti. Eega if agartee karaarraa deebite. Marii wajjaanaan harkadhu waan feete. Kabajaallee harkadhe. Kabajaallee harkadhee dhaquus warra feete. Warra ulfaataa jedhanii nu kabajannaa faate. Warra ulfaata jedhanii nu kabajannaa faate. Ahaddii rabbiiti. Ahaddii rabbiitii kakuuniin isin ibse. Qopheessitoonni walaloo gini ulmaanii fi Abbaa walaloo yookiin Anas Mahammad. Akkasumas sagalee tanaa kan walitti qindeessee isiniif dhiyeesse an Jamiil Ali. Dhaamsaan qabaa arra'aani dhaamsaan qabaa daa'immaani wanni kufneen abboonniini wanni kufneen abboonniini tokko ta'uu dadhabnaani wal jaalachuu dadhabnaani yaa muraa'oon eetiyyaa yaa haftuu seenaa na boodaani humni humnaa olii jabduun tammee shantaa kan cabsiini isinumaa wal jaalachaa qindoominaan jiraannaani wanti hunduu ni salphata nasriin baanaan hilleensaani jira abboonni nu boonsu abboonni arrafeesiisu ilmaan diinin kan guddisu tamboo fi jimaan dhaalchiisu kan kadhaatu ilmaan saati dura islaamaa si haa godhu ilma diin ilma biyyaati dura islaamaa si haa godhu ilma diin ilma biyyaati ilmaan koo yaa muraatiyya qur'aana an kaayontiyya eenyuma bakka naaf gaaya.